A'hnoi yie mbuo i hmuangv dorng jaa duqv 23 hnyangx. Liuz nor yie lengc jeiv nyei oc, longc ziangh hoc hnamv taux gorngv dorng jaa nyei jienv, dorng jaa nyei jaax-zinh. Yie hnamv taux gorngv hnangv haaix nor haih mbuoqc Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, gunv mbuo nyei jaa oc. Liuz mbuo haiz taux ih hnoi mbuo baaux nzung ziex diuh hnangv nor. Weic yie gorngv yie sienx Yesu nyei mienh oc, liuz yie hnangv haaix nor horpc zuqc bun Singx Lingh longc Ziouv nyei waac yiem oc, njaaux taux yie gorngv yie hnangv nor hnamv Tin-Hungh, liuz hnangv haaix nor haih hnamv mienh. Jiez gorn hnamv mienh naaic, dongh fatv jiex wuov dauh mienh oc, se yie nyei auv. Hnamv mienh jiez gorn yiem fatv jiex dauh nor, nyei auv nor, yie mbuo hnangv nor haih hnamv nyei auv, hnamv nyei hmuangv doic. Yie hiuv duqv gorngv oc, dorng jaa naaic kungx yiem yiem naaiv baamh gen hnangv. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei. Sorng mbuo hiuv duqv gorngv dorng jaa kungx yiem naaiv baamh gen hnangv naaic nor oc, mbuo zuqc gauh zieqv duqv oc, dongh mbuo maaih zengc nyei ziangh hoc. Mbuo maaih zengc nyei ziangh hoc, mbuo zuqc dorh daaih hnangv nor jienv nyei caux mbuo nyei auv, caux mbuo nyei nqox, caux mbuo nyei hmuangv doic, hnangv nor haih yangh duqv horpc Ziouv nyei jauv, hnangv nor dorh ninh mbuo mingh taux dorngx. Mbuo mouz laanh mienh oix zieqv duqv gorngv oc, jaa se yietc nyungc naaic longx nyei fuqv Tin-Hungh ceix bun mbuo daaih. Tin-Hungh ganh liepc, Tin-Hungh ganh ceix daaih oc. Ginv dorng jaa se yietc nyungc longx haic nyei ginv. Ging-Sou gorngv ginv dorng jaa naaic benx da'nyeic jienv jiex nyei ginv oc. Da'yietv jienv jiex nyei ginv naaic ginv sienx Yesu. Ginv sienx Yesu duqv mingh tin-dorngh yietc liuz yiem nyei dorngx naaic jienv jiex nyei ginv yiem mbuo nyei maengc. Ginv sienx Yesu mingh deic nyuoqc yietc liuz yiem nyei dorngx naaic benx yietc nyungc jienv jiex nyei ginv yiem mbuo nyei maengc. Mv baac ginv dorng jaa naaic jienv haic nyei benx yietc nyungc ginv, da'nyeic jienv jiex nyungc ginv. Mv baac mv gaengh dorng jaa oc, nor mbuo a'hneiv gorx jorm hnyouv gorngv mbuo oix dorng jaa nyei, mv baac yietv dorng jaa daaih, mbuo nyei jaa hnangv haaix nor oc, wangc siangx caux wuonv nyei maengc fai wuonv nyei jaa naaic mv zeiz ca'bouc. Se gorngv mbuo oix maaih wangc siangx caux wuonv nyei maengc, dongh Yesu zoux Ziouv nyei maengc oc, se haih benx gorn-ndoqv bun mbuo maaih benx wuonv nyei jaa, wuonv nyei hmuangv doic, wuonv nyei jiu-baang, wuonv nyei baeqc fingx, yietc zungv jiez gorn yiem mbuo nyei gorqv-zeic maengc, liuz yiem mbuo nyei jaa nyei maengc, yiem hmuangv doic maengc, yiem jiu-baang maengc, yiem baeqc fingx. Mv daan hnangv nor, hnangv nor ih hnoi yie gorngv taux hoc dauh gorngv dorng jaa naaic kungx yiem naaiv baamh gen. Lugaa Sou 20 zaang 34 mingh taux 36 yiemc. Naaiv Yesu dau nyei waac, mienh naaic liuz ninh, ninh dau hnangv nor. Dorng jaa kungx yiem naaiv norm baamh gen. Lugaa Sou 20 zaang 34 mingh taux 36. Yesu dau ninh mbuo, aav dangh yie daaih gorngv taux ninh naaic nyei waac. Yesu dau ninh mbuo, naaiv seix mienh longc auv longc nqox bungx sieqv zoux cing-jaa. Mv baac daic mingh puix duqv nangh daaih yiem nqa'haav seix m'jangc m'sieqv maiv longc auv longc nqox, maiv bungx sieqv, maiv zoux cing-jaa. Ninh mbuo yaac maiv haih daic, weic zuqc ninh mbuo hnangv fin-mienh nor. Ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, weic zuqc ninh mbuo daic mingh aengx nangh daaih. Sienx Yesu mienh hnangv nor, daic mingh aengx nangh daaih. Yiem tin-dorngh mbuo mv maaih dorng jaa. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Liuz nor se daaih mangc muonc deix gorngv dorng jaa kungx yiem naaiv baamh gen. Hnangv naaic mbuo dorng jaa nyei mienh fai mv gaengh dorng jaa mienh, mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux. Laengz zingh Ziouv, meih nyei domh en-zingh yiem yie mbuo mouz laanh mienh nyei maengc. Meih zeix yie mbuo daaih, meih zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Meih mv daan gorngv meih liepc jaa, meih yaac a'hneiv ceix fuqv bun mienh dorng jaa. Yie mbuo i hmuangv gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex, duqv dorng jaa duqv 23 hnyangx. Jangx taux Ziouv nyei domh en, mbuoqc horngh peix fuc nyei en, meih nyei en gengh hlo haic, yaac jangx taux jiu-baang mienh muoz nyei en-zingh tengx zoux zorng-zengx. Mv daan gorngv tengx zoux zorng-zengx, tengx jienv yie mbuo mbenc, tengx jienv yie mbuo a'hneiv, yaac zanc-zanc daux gaux weic yie mbuo. Gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh weic naaiv. Ziouv aah, ih jaax hnoi dorng jaa nyei mienh zuqc ziex nyungc, Zaangc Diex, baeng ninh mbuo, hoic ninh mbuo, nduov ninh mbuo, yuoqc ninh mbuo. Tov Ziouv goux jienv bun ninh mbuo, mv daan gorngv ninh mbuo nyei maengc haih wuonv yiem Ziouv, mv baac ninh mbuo nyei jaa haih wuonv yiem Ziouv. Yiem jaa gengh maaih ziangh hoc yie mbuo duqv a'hneiv, maaih ziangh hoc yie mbuo nzauh, maaih ziangh hoc yie mbuo maaih orn-lorqc, maaih ziangh hoc yie mbuo yaac maaih kouv. Mv daan hnangv, maaih jaa nyei mienh maaih camv nyei. Se gorngv ninh mbuo maaih jaa nyei mienh, ninh mbuo haih laanh tengx laanh, haih laanh hnamv laanh, laanh ken laanh, laanh zoux longx laanh. Maiv gunv ninh mbuo buangh zuqc nyei haaix nyungc sic yiem ninh mbuo jaa, Zaangc Diex. Mv gunv ih hnoi yie mbuo nyei jaa hnangv haaix nor, Yie mbuo gauh qiemx zuqc Ziouv ceix wuonv yie mbuo nyei jaa, Zaangc Diex, gauh bun jaa wangc siangx, bun yie mbuo mbuoqc Ziouv gunv yie mbuo caux yie mbuo nyei jaa, Zaangc Diex. Bun yie mbuo mv daan gorngv la'guaih yiem, la'guaih ziangh, mv baac bun yie mbuo maaih wangc siangx haengh wangc nyei jaa. Yie daux gaux yiem Yesu nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mouz laanh m'jangc fai m'sieqv orqc, maaih hnyouv oix dorng jaa nyei. M'sieqv dorn lunx nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo dorng jaa nyei hnoi caux dorng jaa nyei mienh. Mv gunv m'jangc fai m'sieqv orqc, mbuo oix lorz mienh hnamv. Mbuo oix lorz mienh hnamv, mbuo yaac oix lorz mienh hnamv mbuo. Maaih jaa orqc, maaih fu'jueiv se yietc nyungc mouz laanh mienh, mv gunv haaix nyungc mienh orqc, ninh mbuo maaih hnyouv oix nyei. Mouz laanh mienh oix maaih mienh hnamv ninh mbuo, oix maaih mienh hnamv ninh mbuo, mv daan gorngv oix maaih hnamv nyei mienh. Maaih doic, maaih mienh daaih mbienx mbuo, maaih mienh daaih bangc, maaih mienh daaih tengx mbuo, maaih mienh yiem mbuo nyei sin-hlen, maaih mienh bieqc hnyouv mbuo, maaih mienh bungx hnyouv mbuo, maaih mienh hiuv duqv mbuo nyei hnyouv, maaih mienh orn mbuo nyei hnyouv, maaih mienh nunz mbuo nyei hnyouv, maaih mienh korv-lienh mbuo, cau fiem mbuo, maaih hmuangv doic. Mouz laanh mienh oix maaih naaiv nyei. Dorng jaa naaic da'yietv jiex wuov nyungc Tin-Hungh liepc daaih orqc. Mbuo buatc taux, zorqv mbuo doqc Tin Deic Douh Sou da'feix zaang 24 yiemc, dorng jaa naaic da'yietv jiex nyungc Tin-Hungh liepc daaih. Yesu ganh zungv zoux da'yietv jiex nyungc mbuoqc horngh peix fuc nyei sic yiem cing-jaa yinh. Da'yietv jiex nyungc mbuoqc horngh peix fuc nyei sic Yesu zoux orqc, yiem cing-jaa yinh, bun cing gorngv orqc, biux mengh gorngv ninh a'hneiv ceix fuqv bun jaa fai dorng jaa nyei mienh. Se gorngv Tin-Hungh ganh liepc jaa yaac orn jaa, biux mengh gorngv dorng jaa naaic gengh jienv haic. Dorng jaa naaic biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv. Dorng jaa bun yietc doix mienh juangc jienv biux mengh hnamv bun Tin-Hungh. Mv gunv mbuo dorng jaa daaih haaix lauh orqc, mbuo nyei jaa naaic oix zuqc jaa wuov joux waac, mv zeiz zoqc njiec wuov joux waac. Gapv huon se jiez gorn dorng jaa. Dorng jaa se weic bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc, weic aengv Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh ganh liepc jaa, weic naaiv jaa naaic benx liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh yaac caux doic. Dorng jaa naaic hnangv nor orqc. Zorqv mbuo doqc Maa^laa^ki Sou da'nyeic zaang 14 yiemc, Cong-Mengh Sou da'nyeic zaang 16 yiemc taux 17 yiemc. Mbuo dorng jaa naaic mbuo liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh, mbuo liepc ngaengc waac caux mbuo nyei doic, dongh mbuo dorng jaa wuov laanh mienh. Sienx Tin-Hungh nyei mienh orqc, dorng jaa naaic se m'jangc caux m'sieqv liepc ngaengc waac bun Tin-Hungh caux bun doic. Naaiv benx fangx bun taux orqc, sienx Yesu nyei mienh buatc Yesu hnangv haaix nor orqc, mbuo buatc taux hnangv haaix nor caux jiu-baang jiu tong. Mv daan hnangv, nqox hnamv auv hnangv Yesu Giduc hnamv jiu-baang siev ninh nyei maengc. Baulo ninh gorngv, auv mbuoqc ganh nyei nqox, taaih ganh nyei nqox hnangv ninh mbuo mbuoqc, hnangv ninh mbuo taaih Yesu Giduc. Caux mbuo mangc E^fe^so Sou da'hmz zaang 22 mingh taux 33, Laauc Yaangh Sou 21 zaang, mbuo buatc mengh nyei. Dorng jaa yiem naaiv baamh gen nor, bun taux sienx Yesu mienh aah, benx fangx bun taux gorngv Yesu Giduc caux mbuo jiu-baang hnangv nor jiu tong. Yiem naaiv baamh gen orqc, maiv maaih haaix nyungc haih sinx, haih seix gorngv orqc, mbuo za'gengh sienx Yesu nyei fai mv sienx, ndongc duqv dorng jaa nyei jauv. Dorng jaa naaic sinx caux seix bun mbuo, bun mienh buatc cing gorngv meih mbuo gengh sienx Yesu fai mv sienx. Weic dorng jaa nyei mienh zanc-zanc buatc doic, zanc-zanc haih zoux dorngc doic. Yiem jaa naaic mbuo zoux mun doic, zoux doqc doic orqc. Mv daan hnangv, mbuo nyei zingh ginx naaic mbuo gauh mv haih bingx. Ga'hlen nyei mienh nor, mbuo lauh lauh buangh nzunc mbuo, mbuo zoux sic longx-longx nyei, liemh mienh laaic duqv gorngv mbuo dongh nyungc mienh. Mv baac yiem jaa naaic hnoi-hnoi mbuo nyei jaa nyei mienh buatc mbuo nyei maengc, mbuo hnangv haaix nor gorngv, mbuo hnangv haaix nor ziangh, mbuo hnangv haaix nor zoux, ninh mbuo buatc nzengc. Mbuo mv haih bingx mv mbueiz ninh mbuo orqc. Hnangv nor naaic gauh fatv aqc bun taux mbuo. Tin-Hungh heuc mbuo orqc, hnamv mienh. Hnamv Tin-Hungh hnamv mienh orqc. Ga'hlen mienh naaic mbuo haih hnamv mv hnamv yaac mienh mv hiuv duqv. Mv baac mbuo ganh nyei jaa, mbuo ganh nyei auv, mbuo ganh nyei nqox, se gorngv mbuo mv hnamv, ninh mbuo hiuv duqv nyei. Weic zuqc mbuo zoux nyei sic, mbuo gorngv nyei waac, mbuo ziangh nyei maengc biux mengh taux mbuo hnangv naaiv longc mbuo nyei ziangh hoc. Yesu mienh orqc, i hmuangv mienh, dorng jaa nyei mienh, mbuo duqv biux mengh mbuo sienx nyei yiem jaa. Zien sienx Yesu nyei mienh haih biux mengh mbuo sienx nyei yiem jaa orqc. Mbuo gengh mv haih, Naaiv yie naaic taux mbuo, mbuo gengh haih siev maengc. Mbuo mv haih siev maengc oc. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh, Tin-Hungh hnamv mbuo hnangv nor, Tin-Hungh oix mbuo hnamv mbuo nyei auv, oix zuqc siev mbuo nyei maengc weic mbuo nyei auv. Hnangv nor mbuo zoux mv zoux naaic, mbuo nyei auv hiuv nyei. Ga'hlen nyei mienh nor, ninh mv buatc taux. Mbuo gengh haih laanh mbuoqc laanh hnangv Tin-Hungh heuc mbuo mbuoqc nyei fai? Yiem mbuo nyei jaa naaic oc, Ging-Sou gorngv heuc mbuo laanh mbuoqc laanh. Yiem ga'hlen mienh nor, mbuo lauh buatc nzunc nor, mbuo haaix jangx mbuoqc nyei oc. Mv baac mbuo ganh nyei biauv zong mienh ni, mbuo gengh haih laanh guangc laanh zoux dorngc nyei jauv fai? Mienh zoux dorngc mbuo, mbuo simv jienv mienh yietc duqv nyei oc. Mv baac se gorngv mbuo juangc biauv yiem i hmuangv nor ni oc, mbuo gengh hnangv sienx Yesu nyei mienh, Ging-Sou gorngv heuc mbuo laanh guangc laanh nyei zuiz bun laanh. Mbuo gengh haih zoux longx bun laanh nyei fai oc? Hnangv yie gorngv, ga'hlen mienh lauh lauh buatc nzunc mbuo zoux longx, mv baac mbuo ganh nyei jaa mbuo zoux longx nyei fai? I hmuangv juangc jienv biauv, juangc jienv yiem, gengh bingx mv mbueiz oc. Mv hnangv ga'nyiec nyei mienh, mbuo haih bingx duqv. Weic naaiv yie gorngv yiem naaiv baamh gen maiv maaih haaix nyungc haih sinx caux seix gorngv mbuo za'gengh sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu fai mv sienx ndongc dorng jaa. Weic naaiv dorng jaa ndongc naaiv jienv oc. Da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux dorng jaa kungx yiem naaiv norm baamh gen. Mouz norm jaa mbuo zuqc bieqc hnyouv taux naaiv oc. Meih mbuo dorng jaa nyei mienh, mbuo jangx duqv mbuo dorng jaa nyei hnoi nyei fai? Solomon ninh hnangv naaiv gorngv, Solomon Nzung da'faam zaang 11 gorngv, O Si^on nyei zuangx sieqv aac, meih mbuo cuotv daaih mangc Solomon Hungh maah! Ninh ndongx jienv hungh ningv. Ninh oc, se ninh gitv huon nyei hnoi, ninh nyei hnyouv a'hneiv nyei hnoi, ninh nyei maa bun ninh ndongx nyei hungh ningv. Naaiv mbuo buatc taux maiv maaih haaix laanh mienh, maiv maaih haaix laanh mienh maiv a'hneiv ninh mbuo dorng jaa nyei hnoi fai gitv huon nyei hnoi, se gorngv ninh mbuo duqv caux ninh mbuo hnamv wuov laanh mienh dorng jaa. Maaih deix mienh oc, yie mv hnamv dauh mienh, yie mv oix longc dauh mienh fai oc, mv gunv weic haaix diuc mbuo dorng jaa. Mv baac se gorngv meih mbuo oc, pou-tong nyei mienh, mbuo duqv gitv huon, duqv dorng jaa caux mbuo hnamv nyei mienh. Hnangv Solomon gorngv nor oc, ninh gorngv se gitv huon nyei hnoi, ninh nyei hnyouv a'hneiv nyei hnoi. Mbuo jangx taux norm hnoi mbuo hneiv fai oc? Hnangv yie gorngv, yie jangx taux 23 hnyangx jiex daaih, bueix zungv njormh oc. M'hnoi naaic haaix jangx mbuo yangh mouc nor, haaix nyungc zoux mbuo zungv jangx mv nangc duqv benx. Weic zuqc mbuo a'hneiv yaac zeiz, gamh nziex yaac zeiz, mbuo mv duqv jiex yaac zeiz. Naaiv naaic hnangv nor nyei aac, mbuo gorngv taux dorng jaa kungx yiem naaiv norm baamh gen hnangv. Mbuo jangx taux dongh hnoi oc, mbuo mv duqv la'kuqv norm hnoi. Mbuo jangx jienv oc, zoux haaix nyungc Yesu hnangv nor gorngv dorng jaa kungx yiem naaiv baamh gen oc? Saa^ndu^si Mienh naaic Yesu yiem Lugaa Sou 20 zaang 28 yiemc mingh taux 35 yiemc hnangv nor. Ninh gorngv, Saa^ndu^si Mienh ninh mbuo oix seix Yesu, naaic gaax Yesu nyei, mangc gaax Yesu hnangv nor dau oc. Ninh gorngv, Fin-Saeng aah! Mose mbuo fiev naaiv diuh leiz, se gorngv maaih laanh mienh longc jienv auv, maiv gaengh maaih fu'jueiv mv baac ninh daic mingh, ninh nyei youz oix zuqc longc nyaam zoux auv weic zuqc fu'jueiv benx ninh nyei gorx nyei buonc. Yiem wuov Nzamc Leiz-Latc Sou 25 zaang da'hmz yiemc ninh hnangv nor gorngv oc. Liuz borqv jienv ninh gorngv, Zinh ndaangc maaih siec muoz-dorn, naaiv ninh mbuo gorngv seix ninh aqv. Siec muoz-dorn dorn-hlo dorng jienv jaa, maiv maaih fu'jueiv, ninh daic mi'aqv. Dorn da'naaiv longc nyaam auv-guaav oc, longc nyaam-guaav aengx daic mi'aqv. Maiv lauh, maiv maaih fu'jueiv, lauv saan yaac aengx longc jienv yaac daic mi'aqv. Naaiv deix siec muoz-dorn longc jiex nzengc yaac fih hnangv nyei, maiv maaih fu'jueiv, ziang naaic daic mi'aqv. Naaiv maiv maaih hnangv nor lorqc. Naaiv ninh mbuo hnangv nor seix Yesu, mangc gaax Yesu hnangv nor dau nyei. Maiv maaih dauh gorngv siec muoz-dorn longc laanh mienh mv baac ninh mbuo daic mi'aqv, daic nzengc nyei liuz hnangv nor, maiv maaih fu'jueiv nyei hnangv nor. Longc dauh i dauh daic nor, zungv wuov deix gamh nziex maiv doic bun longc aqv. Mbuo jangx duqv yiem Ging-Sou maaih nyei oc. Maaih dauh longc dauh daic liuz, nzauh jienv mv bun wuov dauh longc aqv. Zoux gorx nqa'haav wuov dauh m'sieqv dorn yaac daic mi'aqv. Hnangv naaic, mienh daic mingh taux nangh daaih nyei hnoi, ninh mbuo sienx gorngv nangh nyei hnoi oc, Saa^ndu^si Mienh, wuov dauh m'sieqv dorn funx haaix dauh nyei auv? Weic zuqc ninh mbuo siec muoz yietc zungv longc jiex ninh. Ninh mbuo dorh mv deix waac daaih seix Yesu nyei. Mangc gaax Yesu hnangv nor dau oc. Yesu dau ninh mbuo, Naaiv seix mienh longc auv longc nqox, bungx sieqv zoux cing-jaa, mv baac daic mingh puix duqv nangh, daic mingh puix duqv nangh daaih nqa'haav wuov seix m'jangc m'sieqv maiv longc auv longc nqox, maiv bungx sieqv zoux cing-jaa. Yesu gorngv duqv ndongc naaiv mengh oc, maaih eix leiz bun taux mbuo nor, mbuo buatc Yesu mengh nyei gorngv dorng jaa kungx yiem naaiv norm baamh gen hnangv. Yiem tin-dorngh naaic maiv maaih dorng jaa. Mv zeiz gorngv oc, mbuo zoux auv zoux nqox yiem wuov tin-dorngh naaic mbuo mv hiuv duqv doic, mv zeiz oc, mbuo mv zieqv duqv doic, mv zeiz. Se gorngv mv zieqv duqv doic nor, mbuo fai maaih orn-lorqc. Hmuangv doic mv hiuv duqv doic, mbuo fai maaih orn-lorqc, weic zuqc mbuo hiuv duqv doic yiem tin-dorngh nyei, mbuo se daaih maaih orn-lorqc. Mv baac maaih eix leiz gorngv mbuo mv zuqc dorng jaa yiem wuov tin-dorngh. Weic zuqc yiem tin-dorngh naaic mv zuqc maaih dorng jaa nyei mouz deic. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv dorng jaa maaih i nyungc mouz deic oc. Corc mbuo doqc Ging-Sou mienh, yiem mbuo buatc taux yiem tin-dorngh naaic mv qiemx zuqc dorng jaa weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc Tin-Hungh liepc jaa oc, bun baamh, yiem naaiv baamh gen weic bun Aa^ndam oc, ninh qiemx zuqc mienh tengx ninh. Ging-Sou ninh gorngv jienv yiem Tin Deic Douh Sou 2 zaang 18 yiemc, Aa^ndam ganh nduqc dauh hnangv, mv gaux. Ninh qiemx zuqc dauh mienh daaih tengx ninh. Haawaa daaih tengx Aa^ndam, bun ninh mv zuqc ndoqc, bun ninh maaih doic tengx ninh yiem sin-hlen. Tin-Hungh oix ninh mbuo maaih naamh nyouz buangv lungh ndiev, se yietc nyungc jaa nyei mouz deic. Naaiv i nyungc jaa mouz deic oc. Aa^ndam ganh ndoqc, zuqc maaih doic tengx ninh. Liemh maaih jienv auv, ninh mbuo se daaih haih maaih fu'jueiv gormx lungh ndiev. Mv deix i nyungc naaiv dorng jaa nyei mouz deic dongh naaiv oc. Yiem tin-dorngh naaic mv zuqc maaih fu'jueiv, weic zuqc yiem tin-dorngh naaic haaix dauh duqv yiem tin-dorngh naaic kungx sienx Yesu nyei mienh hnangv. Mv sienx Yesu mienh hnangv duqv yiem naaic. Yiem tin-dorngh mv zuqc maaih fu'jueiv oc. Yiem tin-dorngh yaac mv zuqc ndoqc, weic zuqc yietc zungv sienx Yesu mienh yiem wuov nzengc. Dongh mbuo hiuv duqv sienx Yesu mienh yaac yiem wuov nzengc. Yiem tin-dorngh oc, mbuo mv zuqc ndoqc. Mbuo mv zuqc mienh tengx mbuo, mv zuqc maaih mienh yiem ga'hlen, weic zuqc yiem tin-dorngh buangv nzengc sienx Yesu nyei mienh caux jienv fin-mienh. Nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc nyei oc, Yesu liuc leiz dunh yunh nzoih yiem tin-dorngh. Yesu gorngv, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx. So mbuo mv qiemx zuqc oc, weic naaiv yiem tin-dorngh mbuo mv maaih dorng jaa. Mienh nyei waac gorngv jaa wuov joux waac. Mienh nyei waac gorngv dorng jaa fai jaa, weic zuqc oc nduqc laanh mienh ganh hnangv ndoqc haic, mv maaih fu'jueiv. Weic zuqc nduqc laanh mienh ganh hnangv mv haih maaih fu'jueiv, weic zuqc nduqc laanh mienh hnangv ndoqc haic, cingx daaih gorngv heuc jaa. Mbuo mienh nyei waac gorngv duqv zuqc oc, dorng jaa. Jaa oc, weic zuqc ninh ndoqc haic, oix zuqc jaa nyungc ninh. Dorng jaa fai gorngv tipv laanh, zoux bun ninh gauh buangv. Eix leiz naaic hnangv nor oc. Meih ganh nduqc laanh mienh hnangv, meih kungx, meih mv buangv, oix zuqc dorh dauh mienh daaih jaa jienv bun meih se daaih buangv. Meih ganh ndoqc oc, yiem meih maengc dorh dauh daaih jaa jienv bun meih haih buangv. Haaix nyungc mv gaux oc, haaix nyungc mv gaux, haaix nyungc mv buangv, mbuo zuqc jaa deix. Mbuo hiuv duqv naaic nyei oc. Mbuo se gorngv jaa joux waac hnangv nor. Maiv maaih jaa nyei mienh gengh mv buangv oc, mv gaux, qiemx zuqc jaa. Naaiv naaic hnangv nor nyei eix leiz naaic. Aa^ndam mbuo buatc oc, ganh hnangv gengh mv gaux, ninh qiemx zuqc Haawaa. Naaic eix leiz naaic dongh joux waac naaic hnangv nor, mbuo buatc taux Tin-Hungh zeix daaih hnangv nor, ninh gorngv taux gorngv jaa joux waac naaic mbuo zungv bieqc hnyouv taux naaic hnangv nor. Weic naaic oc, weic mbuo hiuv duqv gorngv dorng jaa kungx yiem naaiv baamh gen oc. Hnangv naaic nor, weic zuqc mbuo hiuv duqv dorng jaa kungx yiem naaiv baamh gen hnangv, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor dorng jaa? Hnangv nor naaic, se gorngv Tin-Hungh buatc Aa^ndam ganh hnangv ndoqc, ninh bun ninh jaa dauh, ninh jaa dauh m'sieqv dorn oc, daaih tengx ninh zoux doic. Mv baac weic zuqc zuiz oc bieqc baamh gen, weic Aa^ndam caux Haawaa oc dauh doic mienh zoux zuiz, zuiz hoic jaa. Jaa horpc nor, jaa horpc zuqc oc, bun mbuo buangv, bun mbuo gaux oc. Hnangv nor nyei, naaiv eix leiz naaic bun mbuo hnangv nor, mbuo nyei jaa horpc zuqc bun mbuo nyei maengc gauh buangv deix. Nyei maengc naaic ndoqc, nyei maengc naaic kungx, nyei maengc naaic mv buangv. Yie maaih dauh mienh daaih tengx jienv yie nor, bun nyei jaa buangv mi'aqv, jaa gaux mi'aqv, jaa ningx mi'aqv. Eix leiz naaic hnangv nor oc. Mv baac weic zuqc zuiz bieqc baamh gen daaih dauh doic mienh zoux zuiz liuz oc, mbuo nyei jaa horpc zuqc bun buangv bun gaux, daux nzuonx mbuo nyei jaa maaih deix corc haih hoic oc, zoux bun mbuo mv zeiz dorng jaa mv baac mbuo dorng zoqc njiec. Mbuo muangx longx oc, maaih deix mbuo gorngv mbuo mv haih jiex mv baac deix baav hnangv nor, maaih mienh ninh mbuo dorng liuz jaa oc. Maaih mienh dorng liuz jaa yiem ninh mbuo nyei maengc. Maaih deix mienh dorng liuz zoqc njiec yiem ninh mbuo nyei maengc. Se daaih gorngv maaih deix dorng jaa, maaih deix dorng zoqc njiec. Mbuo hnamv jienv gorngv mbuo dorng jaa nor, mbuo nyei maengc naaic jaa mv ndoqc, jaa maaih orn-lorqc, jaa maaih hnamv, jaa maaih njien-youh, jaa maaih baengh orn, jaa maaih nyungc maaih nyungc jaa-dingh jaa-dorngx. Mbuo maaih jaa naaiv oc, mbuo dorng jaa mbuo nyei hnamv nor hnamv. Mv baac daaux nzuonx, daaux nzuonx maaih deix mienh oc, zuqc dorng oc, ninh mbuo dorng zoqc njiec yiem ninh mbuo maengc. Dorng zoqc njiec mv zeiz dorng jaa, Dorng jienv se mv zeiz dorng, mbuo buatc dorng jaa, dorng zoqc njiec yiem ninh mbuo maengc. Dorng jienv se mv zeiz dorng dongh ninh mbuo hnangv yie gorngv, mbuo buatc taux yiem ninh mbuo maengc naaic, ninh gorngv, O, zinh ndaangc yie laaic duqv gorngv dorng jienv ndoqc, dorng liuz gauh ndoqc. Mv daan hnangv, laaic duqv dorng liuz jaa gauh maaih orn-lorqc, gauh mv maaih orn-lorqc, gauh mv maaih, gauh maaih sic, gauh mv maaih njien-youh, gauh mv maaih baengh orn, gauh maaih nzauh, gauh maaih kouv, gauh maaih hoic. Mbuo hiuv duqv naaic oc, yie cingx daaih gorngv oc, maaih deix dorng jaa, maaih deix dorng zoqc njiec. Mv zeiz dorng jaa faaux hnangv oc. Weic naaiv mbuo hnangv naaic gorngv, O, deix mienh dorng jaa nor, mbuo mangc daaih nor, deix nor mv zeiz dorng jaa naaic, dorng zoqc njiec yiem ninh mbuo maengc. Sorng ninh mbuo mv dorng jaa zungv gauh longx, dorng liuz nor gengh zoqc njiec yiem ninh mbuo maengc. Dorng jaa wangc siangx henv nyei jaa naaic mv zeiz ca'bouc oc, hnangv yie gorngv nor. Mv baac weic Tin-Hungh nyei en, weic dorng jaa nyei mienh ginv ei jienv Ziouv nyei lingc, Ziouv nyei leiz, njiec qaqv, njiec buonv, njiec ziangh hoc, ceix zorc yienc, bun Tin-Hungh goiv yienc ninh mbuo maengc, zoux horpc Tin-Hungh nyei jaa naaic za'gengh benx biux mengh taux Tin-Hungh nyei en, mv daan hnangv Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei jiu tong. Weic naaiv hnangv gorngv lunx nyei ziangh hoc, lunx nyei jaa naaic maaih camv gorngv mbuo zuqc hoqc. Hnangv gorngv, mv baac gox nyei mienh mbuo yaac fih hnangv yaac gox nyei mienh, mv gunv gorngv mbuo dorng jaa 10 hnyangx oc, yie buangh dauh mienh ninh dorng jaa duqv 60 hnyangx aqv oc. Ninh gorngv mbuox yie, ninh caux ninh nqox corc maaih sic. Yie gorngv mbuo ndongc naaiv gox hnangv nor, hnangv haaix nor haih yienc, hnangv nor haih zorc daaih gan longx Tin-Hungh? Jienv nyei, mv gunv gorngv mbuo dorng jaa ndongc haaix lauh, mbuo nyei jaa naaic mv maaih hnoi buangv ningx oc. Mbuo zuqc jaa jienv mingh, jaa jienv mingh. Sorng mbuo mv jaa jienv mingh, mbuo daaih zoqc jienv njiec, zoqc jienv njiec. Mbuo nyei hnamv naaic da'hnangv mbuo dapv nyaanh yiem wuov nyaanh biauv nor nyei. Mbuo yietc nzunc jaa deix, jaa deix, jaa deix nor, mbuo nyei nyaanh camv faaux, camv faaux deix. Mv baac mbuo zorqv deix, zorqv deix, zorqv deix oc, zoqc jienv njiec. Yiem jaa yaac fih hnangv nyei oc. Sorng mbuo mv jaa, mv jaa, mv baac kungx zoqc njiec, zoqc njiec. Zoux douc nor wuov zoqc njiec nyei jaa maaih domh sic hnangv nor. Meih mbuo nyei jaa naaic gengh zien duqv jaa nyei fai? Oc, yie naaic gaax mbuo oc. Mbuo dorng jaa, mbuo nyei jaa naaic gengh duqv jaa faaux nyei fai? Gorngv, yie dorng jaa gengh jaa faaux. Yie gorngv mbuo 23 hnyangx yie nyei maengc oc, gengh jaa faaux camv haic. Maaih ziex nyungc nyei maengc se gorngv yie mv maaih auv nor, mv hiuv duqv nor zoux aqv. Nyei auv gengh jaa ziex nyungc oc. Maaih deix mienh gorngv mbuo zungv muangx, mv baac mbuo auv gorngv nor mbuo muangx oc. Hnangv nor, sorng mbuo zungv maaih auv gorngv meih mv muangx nor, maaih sic oc, yiem meih jaa naaic. Weic zuqc ga'hlen nyei mienh naaic ninh mv hiuv duqv meih hnyouv ndongc haaix. Ga'hlen mienh ninh mv cau fiem meih ndongc haaix. Ga'hlen nyei mienh naaic meih mv gunv meih zoux dorngc fai ninh mv ndongc haaix gorngv mbuox meih, mv baac meih hnamv wuov dauh meih nyei auv oc, ninh gorngv mbuox meih, meih mv muangx nor, maaih sic ziangx aqv. Nyei auv gengh jaa nyei, yie duqv dorng jaa 23 hnyangx, gengh jaa faaux camv nyei yiem yie nyei maengc. Mv baac maaih deix mienh gorngv, yie duqv dorng jaa, mv zeiz dorng jaa, fai yie dorng zoqc njiec. Yiem yie dorng jienv jaa gengh kouv, gengh mv hiuv duqv haaix nyungc. Yie hiuv duqv mienh yaac hnangv nor maaih nyei, weic zuqc mbuo ginv dorngc jaa mingh nor hnangv nor. Maaih mienh gorngv mbuox yie ginv dorngc jaa zuqc seix deix deic nyuoqc nyei mueiz. Ginv duqv zuqc jaa seix deix tin-dorngh nyei mueiz gengh hnangv nor nyei. Mienh nzorng mbuo naaic mv maaih haaix nyungc dorngc nyei, ndongc nzorng nyei sic oc. Zinh ndaangc mbuo hnamv gorngv mv baac ih zanc nzorng daaih nor, yiem hnamv tiuv benx nzorng mingh. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor maaih nyei. Hnangv nor nor mbuo naaic gaax mbuo ganh, mbuo nyei jaa naaic gengh zien jaa camv faaux nyei fai? Fai mbuo caux mienh dorng jienv jaa naaic, mbuo jaa mienh haaix nyungc nyei fai? Fai gorngv mbuo caux mienh dorng jienv jaa fai mv zeiz dorng jaa, mbuo dorng zoqc njiec weic ninh caux yie dorng jienv, liuz ninh mbuo zoqc njiec ninh mbuo maengc. Sienx Yesu mienh mv zeiz hnangv nor. Sienx Yesu mienh naaic mbuo dorng jienv gengh jaa. Mbuo zuqc benx dorng jaa, dorng jienv jaa nor mbuo nyungc hnangv nor. Baulo yiem E^fe^so Sou da'hmz zaang 25 taux 30 yiemc, ninh gorngv taux gorngv dorng jaa nyei mienh hnangv haaix nor dorng jaa. Dorng jienv mbuo hnangv nor jaa nyei yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Ninh gorngv zoux nqox nyei mienh naaic, oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv Giduc hnamv jiu-baang nor, weic zuqc jiu-baang siev ninh ganh nyei maengc. Mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zoux nqox nyei mienh, zorqv mbuo dorng jaa nyei mienh, hnamv ganh nyei auv hnangv Yesu Giduc hnamv jiu-baang. Weic zuqc haaix nyungc? Yesu siev ninh maengc. Maaih leiz gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc siev maengc nyei hnamv bun taux mbuo nyei auv. Weic zuqc jiu-baang cing-nzengc daaih, weic bun jiu-baang cing-nzengc daaih, ninh longc wuom yaac longc ninh nyei doz nzaaux jiu-baang, weic zorqv jiu-baang fungx bun ninh ganh benx njang-laangc nyei jiu-baang, maiv la'hopv, maiv nyaux, maiv waaic fangx, mv baac cing-nzengc nyei, maiv maaih lamh daanh dorngx nyei jiu-baang. Njaaux taux mbuo zoux nqox nyei mienh oc. Yesu hnangv nor zoux weic sienx Yesu nyei mienh jiu-baang. Hnangv nor mbuo hnangv nor zoux nyei fai oc? Maaih deix mienh mingh taux ndau guaih gorngv waac daanh ninh mbuo auv. Gorngv waac daaih yiem zuangx mienh mangc aiv ninh mbuo auv. Fai mbuo hnangv Yesu Giduc nor, mbuo zoux daaih bun jiu-baang njang-laangc nyei. Mv zien mbuo mv horpc zuqc gorngv lorqc, mv baac zien nyei mbuo zuqc ceng nyei. Mv horpc zuqc sic nyei oc, mbuo zuqc bingx jienv njaaux ninh mbuo, dorh ninh mbuo. Mv zeiz daaih benx gorngv nyei sic. Fih hnangv nyei, zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv hnamv ganh nyei sin nor. Haaix dauh hnamv ganh nyei auv ziouc hnamv ganh aqv. Hnangv yie gorngv nor, hnamv auv hnamv ganh. Se gorngv mv hnamv auv nyei mienh naaic, ninh mbuo ganh zungv mv hnamv oc. Se gorngv mbuo maaih nqox nyei mienh, mbuo nqox mv hnamv mbuo naaic, mbuo nqox zungv mv hnamv ninh mbuo ganh aqv. Mbuo hiuv duqv nyei, hnangv nor zuqc njaaux mbuo nqox hnamv Tin-Hungh liuz, se daaih haih hnamv meih mbuo. Hnamv Tin-Hungh liuz, hnamv ninh mbuo ganh liuz, haih hnamv meih mbuo oc. Maaih camv nyei, meih hiuv duqv ninh mbuo mv hnamv meih naaic, ninh mbuo zungv hiuv duqv hnamv ninh mbuo ganh. Weic naaic ninh mbuo buatc ninh mbuo zoux ziex nyungc hoic ninh mbuo ganh sin oc. Maaih mienh mv hiuv duqv hnamv ninh auv, zoux ziex nyungc hoic ninh mbuo sin, dorh in dorh ziex nyungc daaih hoic ninh mbuo sin, weic zuqc ninh mv hiuv duqv ninh mbuo sin daaih Tin-Hungh singx dinc. Maiv maaih haaix dauh nzorng ganh nyei sin, zungv uix longx yaac goux longx hnangv Giduc goux longx jiu-baang nor. Weic zuqc mbuo dauh dauh zoux Giduc nyei sin yietc nyungc. Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv naaiv joux waac, weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa leih ninh diex maac caux jienv ninh auv benx yietc dauh mi'aqv. I dauh benx yietc dauh. Gorngv taux gorngv naaiv hnangv nor, mbuo zinh ndaangc mbuo faix ziouc mbuo yiem mbuo domh mienh nyei hatc maaz ga'ndiev. Ih zanc mbuo dorng jaa daaih mbuo caux mbuo nyei auv benx yietc dauh. Zoux mbuo njaaux taux mbuo zoux jaa nyei mienh, mbuo zoux diex maac mienh mbuo hnangv naaiv zoux. Hnangv yie gorngv nor, diex hnoi nyei dorn maaih auv fai nyei sieqv maaih nqox daaih nor, yie mbuo zuqc hnangv naaiv zoux. Zinh ndaangc ninh mbuo yiem yie mbuo nyei hatc maaz ga'ndiev, ih zanc naaiv ninh mbuo yiem mv dauh mienh. Zinh ndaangc yie mbuo goux ninh mbuo, ih zanc naaiv mv dauh sieqv gengh tengx ninh mbuo goux nyei dorn, mv dauh laangh tengx yie mbuo goux yie mbuo nyei sieqv, yie mbuo zuqc hnangv naaiv zoux. Ninh gorngv mv daan hnangv, ninh gorngv yiem naaiv deix waac gu'nyuoz oc, maaih diuh hlo haic nyei zien leiz ih zanc mbiaangx yangh daaih aqv. Ei yie ganh mengh baeqc nor, naaiv deix waac gorngv zuqc Giduc caux jiu-baang. Mv deix naaiv gorngv taux Yesu Giduc caux jiu-baang zoux nyei fangx bun taux mbuo nyei. Yesu Giduc zoux nyei gong bun taux mbuo sienx Yesu mienh benx fangx njaaux taux gorngv mbuo caux mbuo nyei auv hnangv nor zoux. Ninh gorngv eix leiz hnangv, mv baac naaiv deix waac yaac gorngv zuqc meih mbuo oc. Mv daan gorngv taux gorngv mv deix waac gorngv taux Yesu Giduc zoux nyei gong caux mbuo jiu-baang, mv baac gorngv taux mbuo i hmuangv hnangv nor zoux gong, jiu tong nyei jauv. Mv baac mv deix waac gorngv zuqc mbuo, meih mbuo dauh dauh zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv hnamv ganh nor. Aengx gorngv nzunc oc, zoux auv nyei mienh oix zuqc taaih ganh nyei nqox. Nqox gorngv camv gorngv oc, auv gorngv dien hnangv. Maaih deix mienh gorngv naaic hnangv nor gorngv daaih mv baengh fim saah. Zoux nqox mienh zoux bieiv. Zoux nqox mienh mbuo zuqc zuotc Yesu nyei nyungc zoux. Se gorngv nqox nyei mienh zoux mbuo nyei gong, naaiv zien, se gorngv mbuo mangc zien sienx Yesu mienh, yie gorngv taux zien sienx Yesu mienh, zien sienx Yesu mienh se gorngv nqox gengh hnamv Tin-Hungh, siev ninh maengc, hnamv ninh auv. Maiv maaih haaix dauh auv dorh hiuv Tin-Hungh nyei auv, hnamv Tin-Hungh nyei auv, ei Tin-Hungh nyei auv nyei mienh mv taaih ninh mbuo nqox. Se gorngv ninh mbuo mv taaih ninh mbuo nqox mienh oc, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oc, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo taaih Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo yaac taaih ninh mbuo nqox, weic zuqc ninh mbuo nqox siev hnangv nor, siev nyungc hnamv bun ninh mbuo hnangv ninh mbuo Ziouv siev ninh mbuo hnamv nor. Zoux nqox zoux auv dorng jaa nyei mienh oix zuqc zuotc Yesu nyei nyungc, cingx daaih haih liepc jaa nyei mouz deic yiem naaiv norm baamh gen. Nqox hnangv Yesu nor oc, maaih siev nyei hnamv, cing-nzengc nyei hnamv bun auv. Liuz zoux auv nyei mienh oc, ninh mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh, zuqc mbuoqc ninh mbuo nqox, taaih ninh mbuo nqox. Naaiv mengh nyei njaaux taux, mv zeiz naaiv i hmuangv naaic, yiem naaiv baamh gen oc, mbuo i dauh zuiz-mienh, i laanh zuiz-mienh gapv zunv yiem naaiv baamh gen. Se gorngv mbuo mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, ei jienv Tin-Hungh waac ziangh, ndongc haaix yaac maaih sic yiem jaa. Mbuo buatc taux oc, weic dorng jaa kungx yiem naaiv norm baamh gen hnangv. Mbuo zuqc zieqv duqv oc, zieqv duqv gorngv oc, mbuo buatc taux Tin-Hungh a'hneiv jaa. Mbuo zuqc ei jienv Ziouv liepc jaa weic zuqc Tin-Hungh orn jaa daaih oc, bun Yesu zoux Ziouv nyei jaa naaic hnangv haaix nor. Yie gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo bun Yesu zoux Ziouv jaa naaic gengh longx haic, gengh longx haic nyei jaa yiem mbuo nyei maengc. Maiv maaih haaix dauh mienh zoux sieqv dorn mienh mv oix ninh mbuo nqox hnamv ninh mbuo, siev maengc weic ninh mbuo. Maiv maaih haaix dauh zoux m'jangc dorn mienh mv oix ninh mbuo auv taaih ninh mbuo, mbuoqc ninh mbuo. Bun Yesu zoux Ziouv nyei jaa nyei mienh naaic gengh duqv longx haic. Mv daan gorngv duqv longx hnangv oc, duqv longx nyei doic naaiv baamh gen. Mv gunv gorngv mbuo duqv ziangh hoc nangv oc, i hmuangv, jang mbuo haaix dauh daux gaux oc, mbuo i hmuangv naaic ziangh hoc nangv gorx yiem naaiv, dorng jaa kungx yiem naaiv baamh gen, mbuo ziangh hoc nangv gorx. Mv dungx hnangv maaih deix mienh nzuonx seix buatc taux biopv nyei ziangh hoc daaih zieqv duqv. Mv baac mbuo zuqc zieqv duqv gorngv, mv gaengh nzuonx seix ziangh hoc mbuo zuqc zieqv duqv gorngv mbuo nyei ziangh hoc yiem naaiv baamh gen nangv gorx. Mv gunv gorngv mbuo nyei ziangh hoc ndongc haaix nangv, za'gengh maaih kuv jaa kuv doic yiem hlen wuov deix yiem naaiv seix zaangc naaic gengh duqv seix deix tin-dorngh nyei mueix. Mbuo buatc taux maaih mienh gengh cau fiem taux mbuo, duqv seix deix tin-dorngh nyei mueix yiem naaiv baamh gen, duqv mienh hnamv, duqv hnamv mienh yiem jaa naaic, gengh kungx dorng jaa mienh haih duqv seix hnangv. Weic naaiv mv gaengh dorng jaa mienh oc, mbuo zuqc ngorc taux nyungc, oix zuqc lorz taux nyungc. Mbuo haiz mienh camv nyei oc, m'dauh mienh yie dorng jaa ziex lauz, mv haiz jiex ninh gorngv ninh hnamv yie, mv haiz jiex ninh zoux sic biux mengh gorngv hnamv, mv buatc ninh zoux haaix nyungc biux mengh gorngv ninh hnamv. Ninh mbuo ngorc hnamv oc. Mv baac se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo duqv mienh hnamv meih mbuo, mbuo yaac duqv hnamv mienh yiem mbuo nyei jaa. Mbuo kungx dongh aqv ei Tin-Hungh liepc nyei jaa duqv deix mueiz naaiv hnangv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Maaih dauh mienh oc, maaih cong-mengh jiex nyei mienh. Ninh se Yaa^ke^en nyei dorn, heuc Aa^nqu. Ninh gorngv oc, yiem Cong-Mengh Waac 30 zaang 18 yiemc taux 19 gorngv, Yie mbuoqc horngh jiex ziex ndaangc, ninh gorngv, Yie mbuoqc horngh jiex ndaangc nyei maaih buo nyungc, maiv bieqc hnyouv nyei maaih biei nyungc. Se domh jaangv hnangv haaix nor ndaix wuov lungh, naang hnangv haaix nor luih la'bieiv gu'nguaaic, nzangv hnangv haaix nor yiem wuov wuom koiv gu'nyuoz. Nqa'haav laai nyungc ninh gorngv ninh mbuoqc horngh dorn hnangv haaix nor caux m'sieqv jiu tong. Ninh gorngv oc, maaih cong-mengh jiex laanh mienh ninh gorngv, Yie mbuoqc horngh haic, dorn hnangv nor caux sieqv jiu tong. I hmuangv nyei hnamv naaic, dongh maaih ei Tin-Hungh liepc nyei jaa nor duqv seix deix mueiz hnangv. Mv zeiz nor, Janx nyei waac gorngv la'guaih yiem, la'guaih diev. Tin-Hungh liepc jaa bun zoux gorn-ndoqv yiem hmuangv doic, yiem jiu-baang. Se gorngv jaa wangc siangx, hmuangv doic yaac wangc siangx, jiu-baang yaac wangc siangx. I hmuangv nyei hnamv yiem jaa biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv, bun fangx fu'jueiv buatc taux, jiu-baang mienh buatc taux, caux mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh buatc taux gorngv, O, naaic Tin-Hungh nyei hnamv naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo gorngv Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh, mbuo sienx Yesu mienh i hmuangv mbuo mv haih biux mengh hnamv oc. Mienh hnangv nor buatc taux gorngv hnamv nyei jauv. Sienx Yesu mienh gauh fatv oix zuqc hiuv duqv hnamv nyei eix leiz. Tin-Hungh ninh liepc dorng jaa weic benx fangx bun taux baamh mienh duqv buatc taux gorngv Tin-Hungh nyei fangx zeiv, weic bun ninh zeix daaih nyei mienh oc, bun mbuo haih zieqv duqv ninh se dongh haaix dauh. Mienh mangc mv buatc Tin-Hungh, mv baac buatc Tin-Hungh nyei mienh dongh zoux auv zoux nqox i hmuangv maaih hnamv. Ninh mbuo gorngv, O, naaic hnamv naaic hnangv nor, Tin-Hungh hnamv mbuo naaic hnangv nor hnamv. Weic zuqc kungx yiem jaa naaic haih biux mengh naaic. Haiz Yesu nyei waac liuz ei jienv zoux Tin-Hungh nyei waac naaic, ninh gorngv mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor biux mengh hnamv oc. Naaiv naaic hnangv yie gorngv nor bun mbuo mangc taux yiem Ging-Sou naaic buangv nzengc. Mv baac mv daan hnangv oc, weic zuqc dorng jaa kungx yiem naaiv baamh gen hnangv, i hmuangv oix zuqc laanh juangc jienv goux laanh mingh taux dorngx. Sienx Yesu mienh mbuo dorng jaa nor, se Tin-Hungh nyei naamh nyouz juangc jienv yangh jauv mingh tin-dorngh. Mbuo zuqc hnangv nor buatc oc. Mbuo hiuv duqv gorngv dorng jaa kungx yiem naaiv baamh gen, mbuo i hmuangv naaic mbuo zuqc buatc gorngv mbuo i hmuangv naaic mbuo juangc sienx Yesu, juangc dauh Ziouv zaangc, juangc diuh jauv yangh, mbuo oix zuqc laanh goux jienv laanh yangh mv diuh jauv mingh taux tin-dorngh hepc nyei jauv naaiv oc. Mbuo zuqc hnangv nor buatc laanh ken laanh, laanh baeng laanh, laanh fongv laanh, laanh nunz laanh, weic tengx doic haih juangc jienv yangh hepc wuov diuh jauv mingh taux tin-dorngh, mingh Zaangc Diex nyei biauv, mingh yietc liuz yiem nyei dorngx. I hmuangv naaic zuqc hnangv nor buatc taux. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo maaih haaix nyungc nqaeqv jienv oc, mbuo daux gaux zungv, mbuo nyei zungv nqaeqv jienv yiem mbuo nyei jaa. Hnangv nor mbuo i dauh benx dauh nor mbuo zuqc gengh hnangv nor zoux. Mv zeiz gorngv mbuo nyei auv hnangv nor baac, mbuo nyei nqox hnangv nor baac sueih binc ninh, mv zeiz oc. Mbuo gengh zuqc hnangv nor goux jienv. Weic zuqc mingh jienv diuh jauv oc, mingh jienv tin-dorngh nyei jauv ziangh hoc, i hmuangv naaic mbuo zuqc hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv, oix zuqc zoux hnyouv ndaauv yaac zoux longx bun doic. Maiv mueic jieqv doic, maiv ceng-hlo, maiv zoux maux, maiv zoux hnangv zieqv leiz, maiv douh ganh duqv longx, maiv qiex jiez siepv, maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic, maiv a'hneiv waaic nyei sic, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Yiem maanc sic diev duqv, yiem maanc sic maaih sienx fim, yiem maanc sic laanh hnamv laanh oc. Mv daan hnangv, yiem maanc sic maaih noic diev duqv. Baulo gorngv oc, naaiv naaic haaix nyungc jiex doqc naaic? Dongh mbuo juangc jienv yangh mingh tin-dorngh nyei jauv ziangh hoc naaic, dorh jienv doqc naaic haaix nyungc oc? Naaic yiem wuov Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang da'4 mingh taux da'7 yiemc gorngv taux hnamv nyei eix leiz. Hnamv nyei eix leiz gorngv yiem jaa naaic mbuo zuqc maaih hnamv. Yangh diuh jauv naaic se gorngv mv gunv gorngv ga'nyiec lungh ndiev maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, ga'nyiec laangz zong maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, se gorngv mbuo maaih hnamv yiem mbuo nyei jaa oc, mbuo zoux hnyouv ndaauv bun doic. Mbuo mv mueic jieqv i hmuangv naaic, mbuo hiuv duqv maaih mienh i hmuangv ziouc haih mueic jieqv doic nyei. Maaih ceng-hlo yiem jaa nyei, maaih zoux maux yiem jaa, maaih zoux sic mv hiuv duqv hnangv jangx mv zieqv leiz nor. Mbuo buatc jiex nyei, zoux auv caux nqox gorngv waac, mbuo buatc ninh maaih sic coc nor, mbuo buatc nyei oc. Ninh gorngv waac zieqv leiz nyei. Ga'hlen nyei mienh gorngv waac qiex nzueic gorx, gorngv waac qiex gaam gorx. Ganh nyei auv, ganh nyei nqox gorngv waac kaeqv kaeqv nyei, nauc nauc nyei, gorngv mbui gorx waac zungv gauh mbui jiex mbuo haiz nyei. Ging-Sou ninh gorngv hnamv mv zoux sic hnangv mv zieqv leiz nor. Maaih deix mienh ninh mbuo laaic duqv gorngv, Ov, naaic mienh daaih mbuo buangh zuqc naaiv daaih haaix zanc kaeqv mienh. Mv zeiz kaeqv mienh oc, naaiv dongh mbuo hnamv nyei mienh. Mbuo mv douh ganh duqv longx, mbuo mv qiex jiez siepv. Yie duqv zaah taux deix jauv hiuv gorngv norm-norm dorngx deix zungv juoqc setv fiem-fingx nuqv taux Yesu Giduc. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc zuotc Yesu Giduc nyungc zoux. Mbuo mv jangx taux mienh zoux dorngc. I hmuangv naaiv mv maaih haaix nyungc caeqv i hmuangv weic zuqc mbuo jangx taux zoux dorngc nyei sic. 10 hnyangx jiex daaih, 20 hnyangx jiex daaih, 30 hnyangx jiex daaih, se gorngv meih guangc ninh mbuo zuiz, meih mv dorh daaih nzamc taux. Meih gengh zien guangc mienh zoux dorngc nyei zuiz, meih mv dorh daaih nzamc taux. Mv zeiz gorngv meih la'kuqv oc, meih mv la'kuqv mv baac meih mv dorh daaih longc, mv dorh daaih nzamc, mv daaih gorngv taux, weic zuqc Tin-Hungh guangc meih zuiz naaic. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh la'kuqv mv baac Tin-Hungh mv dorh daaih gorngv taux longc taux hoic meih. Ninh gorngv Tin-Hungh gorngv ninh guangc meih zuiz hnangv koiv ndo jiex nyei dorngx ninh dorh mingh biopv jienv wuov. Bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor oc. Zien hnamv naaic hnangv nor nyei aqv. Zien hnamv naaic mbuo a'hneiv zien leiz. Zien hnamv naaic mbuo diev duqv yiem maanc sic. Mbuo buatc maaih zien hnamv nor, i hmuangv butv baengc. O, zinh ndaangc mbuo gorngv mbuo laengz jienv gorngv mv gunv butv zoih jomc mbuo laengz longc ninh, butv baengc fai wangc siangx mbuo laengz longc ninh, mv gunv buangh zuqc haaix nyungc sic taux dorng jaa nyei hnoi mbuo hnangv nor laengz jienv oc. Deix nor hnangv nor mbuo butv baengc daaih hnangv nor zoux. O, nyei nqox nyei auv mv hnangv zinh ndaangc loh. Gox jienv mingh oc. Gox jienv mingh, mbuo nyei sin yienc jienv mingh, mv baac mbuo nyei hnyouv horpc zuqc jaa hnamv camv faaux. Jangx jienv haac, dorng jaa, mv zeiz dorng zoqc njiec. Caux mbuo dorng jaa nor mangc gaax mbuo hnangv nor jaa faaux yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc yie buangh zuqc mienh gox mienh camv nyei oc, ziex dauh nyei. Ninh mbuo dorng jienv gengh jaa nor zinh ndaangc oc. Mv baac gox jienv mingh ninh mbuo dorng zoqc njiec yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic zuqc ninh mbuo diev jienv yiem, goiv yiem hnangv, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo zuqc gox jienv njiec, mbuo jaa hnamv camv jienv faaux. Ih hnoi benx nqa'haav laai hnoi, yie maaih caux nyei auv caux nyei nqox, yie hnangv nor ziangh, yie hnangv nor zoux, yie hnangv nor hnamv ninh. Ninh mv hnamv taux naaic oc. Sienx Yesu mienh mbuo zuqc hnangv nor, mbuo se gorngv heuc dorng jaa, mv zeiz dorng zoqc njiec. Hnangv Baulo gorngv nor, zoux nqox nyei mienh hnamv ganh nyei auv hnangv hnamv ganh nyei sin nor. Haaix dauh hnamv ganh nyei auv ziouc hnamv ganh aqv. Nzorng ganh nyei auv nyei mienh nzorng ganh, mangc piex ganh nyei auv nyei mienh mangc piex ganh. Hnangv naaic oc, auv mv taaih ganh nyei nqox, auv yaac mv taaih ganh fih hnangv nyei, mv taaih Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv jienv nyei oc, mv zeiz gorngv yietc bung hnangv. Mbuo zoux auv nyei mienh oc, deix baav aqc nyei, yie hiuv duqv dauh gux. Ninh dorng jaa duqv 60 hnyangx, ninh gengh taaih gorngv ninh nqox. Ninh nqox laengz jienv gorngv ninh sienx Yesu nor, mv baac dorng jienv jaa 3 hlaax nyieqc liuz mv mingh buoqc zaangc, mv sienx Tin-Hungh. Mv baac ninh longc jienv ninh nqox zoux nyungc-nyungc ninh zoux nyei sic, dongh yie hiuv nyei, gengh mbuoqc ninh nqox, taaih ninh nqox, zoux nyungc zeiv. Ninh mingh buoqc zaangc ninh nqox, ga'naaiv ninh mingh mangc, mingh doqc Ging-Sou camv, ga'naaiv mingh doqc Ging-Sou camv, mingh fu-sux Tin-Hungh, ga'naaiv mingh fu-sux Tin-Hungh. Mv baac ninh zoux nyungc-nyungc oix taaih ninh nqox weic bun ninh nqox haih hiuv duqv Tin-Hungh. Ninh nqox aav lamh daic haaix ih zanc aac. Mv baac ninh corc mv gaengh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Yie buangh yietc nzunc ninh nqox hnangv, yie buatc ninh nqox hiuv duqv jiez setv, mv zeiz mv dauh sieqv dorn nor, mv haih caux dauh nqox yiem taux ih zanc. Mv baac weic zuqc ninh maaih nyungc jiez setv fiem-fingx daaih, ninh hnangv nor diev jienv orqc. Ninh hnangv nor taaih. Ging-Sou gorngv dorng jaa gengh longx haic, mv baac mv zeiz hungh hec, weic zuiz bieqc baamh gen dorh i laanh zuiz-mienh aqv, mv bangc Yesu Giduc, mv bangc Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mv gengh zanc-zanc, mv gengh zanc-zanc orqc, mbuo buatc taux orqc, kaux Singx Lingh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc doqc Ging-Sou, mbuo zanc-zanc zuqc ziex nyungc daaih doix-dekc mbuo nyei jaa, zanc-zanc zuqc ziex nyungc daaih baeng mbuo nyei jaa, hoic mbuo nyei jaa, zoux bun mbuo ziex nyungc mienv longc ziex nyungc koux daaih kuangx mbuo, mienv longc ziex nyungc mungz daaih borngz mbuo. Hnangv naaic mbuo nyei jaa mbuo gengh zuqc goux longx. Mbuo gorngv mbuo dorng jaa gengh oix zuqc jaa yiem mbuo nyei jaa orqc. Hnangv nor mbuo zuqc hnamv gaax yietc hnoi naaic yie maaih haaix nyungc jaa taux nyei jaa orqc. Maaih mienh dorng jaa mv baac yietc hnoi ziex hnoi ziex laaic lauh mv baac mv jaa yietc nyungc yiem ninh mbuo jaa. Se gorngv mbuo nyei jaa mbuo mv jaa yietc nyungc, mbuo nyei jaa mbuo daaih zoqc jienv njiec hnangv. Se gorngv dorng jaa kungx yiem naaiv baamh gen, mbuo oix mbuo nyei jaa hnangv haaix nor? Hnangv haaix nor haih duqv jaa dongh meih mbuo hnamv taux nyei? Naaiv jienv nyei mbuo zuqc hnamv taux gorngv mbuo jaa nyei jauv yiem mbuo nyei maengc orqc. Mbuo oix hnangv nor jaa, mbuo oix haaix nyungc jaa yiem mbuo nyei jaa orqc? Maaih deix mienh mbuo laaic gorngv dorng jaa daaih hnangv loz-hnoi mienh orqc, mv maaih dauh njaaux taux jaa, mv maaih dauh zuqc hoqc taux haaix nyungc jaa, goiv daaih dorng jienv jaa, goiv yiem goiv diev jienv taux mbuo daic duqv mi'aqv. Mv zeiz orqc. Mbuo dorng jaa mbuo gengh zuqc jaa nyei. Meih hnamv gaax meih oix haaix nyungc jaa yiem meih jaa, meih zuqc jaa naaic hnoi-hnoi orqc. Maaih deix mienh gorngv, Yie zuqc jaa haaix nyungc orqc? Yie gorngv mbuox mbuo, kungx bun Yesu zoux Ziouv nyei jaa. Kungx bun Yesu zoux Ziouv nyei jaa orqc. Kungx maaih Yesu zoux Ziouv jaa, sienx Yesu mienh, haih maaih jaa dongh wuov Tin-Hungh liepc nyei jaa, ceix jaa, orn jaa. Yie mv zeiz gorngv meih mv sienx Yesu mv haih maaih jaa mv zeiz oc. Mv baac maaih camv mienh haih zoqc njiec. Mv baac yie oix bun mbuo mangc ih hnoi oc, setv mbuox yie gorngv taux maaih buo setv sienx Yesu mienh nyei jaa. Liuz mangc gaax mbuo dongh haaix setv sienx Yesu mienh nyei jaa. Maaih buo setv, maaih buo nzangh sienx Yesu mienh. Naaiv yie mv zeiz gorngv taux mv sienx Yesu mienh, sienx Yesu mienh. Mbuo muangx mbuo zaah taux nor, maaih buo setv buo nzangh sienx Yesu mienh. Da'yietv nyungc oc, sienx Yesu mienh nyei jaa. Da'yietv setv naaic heuc sienx Yesu mienh nyei jaa. Mv setv mienh, yie gorngv ninh eix leiz bun mbuo, i hmuangv gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei, buatc haaix jang wangc siangx nyei, mv baac maiv bun Yesu zoux Ziouv gunv jaa, maiv bun Singx Lingh gunv ninh mbuo nyei maengc, mv yienc ninh mbuo nyei maengc, laanh diev laanh, laanh nyaangc laanh, ninh gorngv laanh mv guen laanh, mv goux laanh. Mv baac ninh gorngv ninh sienx Yesu mienh, meih yiem meih nyei, yie yiem nyei, hoqc duqv caux doic njiec, hoqc duqv caux doic njiec, mv baac maiv jiu tong gauh camv naaic. Maiv hnamv auv hnangv Giduc hnamv jiu-baang, maiv mbuoqc nqox hnangv ninh mbuo horpc zuqc mbuoqc, weic zuqc ninh mbuo hnamv taux mbuo ganh. Da'yietv setv naaic sienx Yesu mienh hnangv nor, buo setv sienx Yesu mienh, sienx Yesu mienh nyei jaa. Da'nyeic nyungc oc, maaih sic nyei jaa. Maaih sic, mv deix leiz zungv gorngv taux sienx Yesu mienh oc, ninh gorngv ninh sienx Yesu mienh maaih sic nyei jaa, juangc biauv yiem, mv juangc hnyouv, mv juangc hnamv, mv juangc hingh yiem ninh mbuo maengc. Mv juangc nyungc gengh juangc biauv hnangv. Sic yiem jaa zoux bun hnyouv namx, hnyouv mun, hnyouv ngaengc, hnyouv leih go doic. Naaiv nyungc mienh oc, hnangv yie gorngv jiex nor, ninh mbuo mv zeiz dorng jaa, mv baac ninh mbuo dorng zoqc njiec yiem ninh mbuo maengc oc. Yiem ninh mbuo maengc ninh mbuo zanc-zanc hnamv taux, feix duqv yie mv caux dauh mienh dorng jaa nor zungv gauh longx deix, feix duqv yie caux ganh dauh mienh dorng jaa zungv gauh longx deix mv bei. Ninh mbuo maengc hnangv nor, mv baac naaiv ninh mbuo sienx Yesu mienh nor. Mv deix mienh naaiv ninh mbuo dorng jaa mv zeiz dorng jaa, dorng zoqc njiec. Dorng jaa mv zeiz jaa faaux haaix nyungc, daaux nzuonx oc, gauh zoqc njiec yiem ninh mbuo maengc. Nzunc baav ninh mbuo hnamv taux gorngv, yie mv maaih dauh mienh caux yie zungv daaih gauh longx deix. Da'nyeic nzangh sienx Yesu mienh nyei jaa oc. Da'yietv nzangh naaic sienx Yesu mienh nyei jaa, da'nyeic nyungc maaih sic nyei jaa. Da'yietv caux da'nyeic nzangh jaa naaic ganh zoux ziouv. Ninh mbuo ganh zoux ziouv, mv gunv, ninh mbuo mv bun Yesu zoux ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Nqox caux auv hnamv ganh nyei nza'hmien buonc, mv zeiz hnamv Yesu ndaangc, hnamv mienh ndaangc. Mv deix i nzangh jaa naaic ninh mv bangc Yesu, ninh mv mbuoqc Yesu. Weic naaiv oc, ninh mbuo ei ganh nyei hnyouv oix, ziouc zanc-zanc maaih sic, maaih sic camv diev mv duqv haih leih doic nyei. Hnangv zinh ndaangc yie gorngv nziex oc, mienh gorngv gouv nor, hnangv zinh ndaangc maaih i dauh dienx nzeic, i dauh dienx nzeic dorngc jauv taux sorng mingh, taux snow mbong mingh. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv, zorqv mbuo i dauh dienx nzeic, mbuo juangc jienv dorngx yiem, juangc jienv ndiangx-gorn nitv jienv doic nor, meih jorm yie jorm meih nor, mbuo mv daic ih muonz naaic. Mv baac weic zuqc dienx nzeic nyei forng naaic laic haic, meih nitv yie mv duqv, yie nitv meih mv duqv, nitv deix baqv meih, nitv deix baqv meih, qiex jiez haic, baqv mun deix diev mv duqv, laengz daic mv laengz bun baqv mun hnangv nor oc. Mv deix i nzangh nyei jaa naaic ninh mbuo juoqc setv naaic buatc cing nyei hnangv naaiv, mv bangc kaux Yesu, mv baac ninh mbuo bangc ninh mbuo ganh nyei banh zeic. Loz nyei caux, hnangv gorngv loz nyei caux baamh mienh nyei juoqc setv naaic ninh mbuo mv yienc. Ninh mbuo mv nyunc bun doic, ninh mbuo mv nyiemc faix bun doic, ninh mbuo mv mbuoqc doic. Ninh mbuo diev juangc jienv yiem, mv zeiz a'hneiv juangc jienv yiem. Jaa maaih sic mv zorc, bingx jienv sic mv haih biaux, bingx jienv sic laaic duqv sic haih biaux, mv baac ninh mbuo mv zeiz zorc ninh mbuo sic, ninh mbuo mv yienc ninh mbuo maengc. Mv deix i setv nor sienx Yesu mienh, maaih setv nor sienx Yesu mienh nyei jaa, maaih setv heuc maaih sic nyei jaa. Mv baac yie oix bun mbuo mangc taux da'faam wuov setv sienx Yesu mienh nyei jaa. Mv nyungc jaa nor heuc sienx Yesu zoux Ziouv, maaih Yesu zoux Ziouv fai gorngv bun Yesu zoux Ziouv nyei jaa. I hmuangv laanh bangc Yesu, laanh mbuoqc Yesu zoux Ziouv gunv, bun Yesu goiv yienc ninh mbuo maengc, zanc-zanc hlo jienv faaux yiem sienx fim, hlo jienv faaux yiem hnamv Ziouv, hnamv doic camv faaux. I hmuangv dongh dauh Ziouv zaangc, dongh diuc hnamv, dongh Yesu, hnangv Yesu oc, mbuo hnamv Yesu, mbuo buatc taux ninh mbuo zieqv duqv mv daan hnangv, caux Ziouv horpc ziouc caux jaa horpc. Nqox caux auv nyei maengc bun Tin-Hungh goiv yienc, zuangv Yesu camv faaux, hlo faaux. Mbuo buatc jaa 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 joux waac oc, ninh mbuo gengh zien dorng jaa, jaa faaux, jaa faaux, jaa faaux. I hmuangv ginv hnamv, ginv sienx, ginv ziangh, ginv zoux sic hnangv Yesu, zuangv Yesu. Nqox oix jaa hnamv auv weic ninh hnamv Tin-Hungh. Auv oix jaa mbuoqc, jaa taaih ninh nqox weic zuqc ninh taaih Tin-Hungh. Naaiv se jaa se dongh mbuo sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu mienh nyei mouz deic. Mbuo gorngv taux gorngv bun Yesu zoux Ziouv nyei jaa, mv zeiz gorngv sienx Yesu mienh nyei jaa. Mv zeiz gorngv oc maaih sic nyei jaa, mv baac bun Yesu zoux Ziouv nyei jaa naaic daaih benx da'faam nzangc sienx Yesu mienh nyei jaa. Yiem mbuo oc, yiem mbuo maaih, yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo maaih haaix nyungc jaa? Yiem mbuo maaih haaix nyungc jaa? Jaa wuov joux waac hnangv yie gorngv gengh jienv haic. Gorngv taux mv joux waac naaic zoux bun mbuo maaih ziex nyungc hnamv taux. Oc, jaa joux waac, yie gengh dorng jaa nyei fai? Yie dorng zoqc njiec. Meih gorngv taux mienh jaa nor, maaih haiz mienh gorngv taux jaa nor, mienh hnamv taux ziex nyungc yiem ninh mbuo maengc, yiem ninh mbuo maaih haaix nyungc jaa. Oc, se gorngv ninh mbuo maaih zoqc njiec nyungc jaa, ninh mbuo mv oix hnamv taux. Se gorngv mbuo maaih laanh hnamv laanh, laanh a'hneiv laanh, laanh ceix laanh, laanh korv-lienh laanh, laanh mbuoqc laanh, laanh fu-sux laanh, laanh horh nor laanh, naaiv mbuo buatc taux mbuo haiz mv joux waac taux jaa nor, mbuo gengh haiz a'hneiv gorngv fungc aqv. Weic mbuo gengh duqv dorng jaa, mv zeiz dorng zoqc njiec. Jaa nyei mouz deic mengh nyei yiem Ging-Sou oc, yiem Ziouv nyei waac. Yie sienx dingc gorngv, se gorngv mbuo doqc Ging-Sou mbuo buatc taux jaa nyei mouz deic haaix nyungc, mbuo hnangv nor dorng jaa. Jaa naaic zuqc hnangv nor. Yie sienx dingc cuotv liuz ceix jaa yiem Ziouv nyei waac. Jaa naaic mv haih wuonv. Jaa naaic mv haih hnangv Ziouv liepc nyei mouz deic. Mbuo haih dorng nyei oc, mv baac mv zeiz dorng liuz jaa, dorng liuz zoqc njiec yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Weic naaiv ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, jaa se jienv weic ziex diuc nyei. Mv baac yie sienx gorngv jaa se jienv weic zuqc Tin-Hungh ganh liepc jaa daaih. Jaa se jienv weic zuqc jaa naaic kungx yiem naaiv norm baamh gen hnangv. Jaa se jienv oc weic zuqc oc, mbuo nyungc-nyungc cuotv daaih yiem mbuo jaa naaic haih tengx fai haih hoic duqv hoz nqaang. Mbuo dorh mbuo, mbuo dorng jaa mienh, yie oix dorh mbuo nzuonx mingh taux dorh nqa'haav laai jiex norm ziangh hoc, mbuo caux mbuo auv oc, mbuo auv bueix jienv biauv fai mbuo nqox bueix jienv biauv fai mbuo auv bueix jienv ndie-sai fai mbuo gueix bueix jienv ndie-sai, ndie-sai gorngv mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox daic aqv ih hnoi. Nor meih hnangv nor zoux, meih hnangv nor ziangh, meih hnangv nor longc meih ziangh hoc, meih longc haaix nyungc gorngv, meih hnangv nor zoux meih sic. Se gorngv meih haih hnangv nor ziangh ih zanc, mv baac meih haih mangc taux hoz nqaang nor, meih hiuv duqv gorngv dorng jaa kungx yiem naaiv baamh gen nor, m'dauh mienh jaaix jiex nyungc-nyungc. Meih auv jaaix jiex nyungc-nyungc bun taux meih, meih nqox jaaix jiex yiem naaiv baamh gen dongh meih maaih nyei. Se gorngv ninh mbuo jaaix jiex nor, meih yaac zoux sic hnangv nor, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo jaaix haic bun meih. Tin-Hungh dongh zeix baamh mienh wuov dauh Ziouv, ninh yaac liepc jaa daaih. Ziouv Tin-Hungh gorngv oc, nduqc laanh mienh hnangv, ninh mv horpc, ninh mv gaux, ninh zoqc, ninh mv buangv, yie oix jaa zeix Haawaa daaih jaa ninh. Mbuo mienh waac zuqc gorngv duqv zuqc nyei dorng jaa, dorng jaa jaa jienv bun mbuo oc. Mbuo nyei maengc naaic jaa jienv, zinh ndaangc mbuo ganh ndoqc, mbuo kungx, mbuo mv haih zoux mv hingh. Ih zanc mbuo maaih dauh daaih tengx jienv mbuo. Se gorngv mbuo haih hnangv nor zieqv duqv nor, mbuo nyei jaa naaic gengh wangc siangx jaa. Mbuo duqv seix deix tin-dorngh yiem naaiv baamh gen. Mv baac maaih camv nyei sienx Tin-Hungh oc, Ging-Sou ndongc naaiv mengh njaaux taux mbuo dorng jaa mienh. Mv baac mbuo nyei jaa mv zeiz hnangv nor. Weic zuqc mbuo maaih sienx Yesu nyei jaa, sienx Yesu mienh nyei jaa, mbuo maaih sic nyei jaa, mbuo mv zeiz maaih Yesu zoux Ziouv nyei jaa yiem mbuo nyei maengc. Dorng jaa kungx yiem naaiv norm baamh gen. Meih nyei auv, meih nyei nqox, dongh meih duqv caux dorng jaa nyei, meih jaa haih, meih oix jaa haaix nyungc yiem ninh mbuo nyei maengc? Yie naaic ga'naaiv oc. Meih oix jaa haaix nyungc? Yie oix jaa haaix nyungc bun nyei auv weic zuqc yie mbuo dorng jaa? Nyei auv zuqc hnamv taux gorngv yie zuqc jaa haaix nyungc yiem yie mbuo jaa, yiem yie nyei nqox, yiem yie mbuo maengc weic zuqc yie mbuo dorng jaa. Mbuo zuqc hnangv nor zanc-zanc naaic jienv, zanc-zanc hnangv nor lorz jienv hnamv jienv. Meih jaa haaix nyungc ninh mbuo nyei maengc? Maaih deix gorngv yie zuqc jaa hnamv, yie zuqc jaa hnamv ninh mbuo oc. Mv zuqc zuov jienv ninh mbuo daic daaih gorngv yie hnamv. Jaa hnamv deix ninh mbuo, yie zuqc gorngv mbuox ninh mbuo yie hnamv ninh mbuo, gorngv cuotv daaih. Zoux sic hnamv, gorngv cuotv daaih hnamv. Nyungc-nyungc yie zoux nyei biux mengh hnamv, longc nyei ziangh hoc biux mengh hnamv. Yie zuqc jaa deix hnamv bun ninh mbuo. Maaih deix gorngv yie zuqc jaa tov zuiz. Yie zoux nyei mv horpc Tin-Hungh yaac mv horpc ninh mbuo nyei maengc. Yie oix jaa haaix nyungc bun yiem nyei jaa oc? Yie mv tov dongh yie dorngc nyei, yie mv yienc yie dorngc nyei. Hnangv nor nor, yie mv haih jaa haaix nyungc bun ninh mbuo. Yie tov zuiz jiez gorn jaa yie mbuo jaa, bun ninh mbuo hnyouv nqoi daaih gorngv yie zieqv duqv yie dorngc nyei. Maaih deix gorngv yie oix mbuox ninh mbuo gorngv meih jienv bun yie. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo auv jienv, ninh mbuo nqox jienv bun ninh mbuo zungv gorngv jiex mbuox ninh mbuo, ninh mbuo mv hiuv duqv. Ninh mbuo daic, ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo mv jienv. Yie haiz jienv mienh gorngv mbuox yie, yie daic lorqc, daic mv maaih haaix dauh jienv bun haaix dauh wuov, mv maaih haaix dauh gunv taux yie nzuangv wuov. Fu'jueiv ndongc naaiv camv, mv maaih haaix dauh hnamv yie wuov. Ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo jienv. Mbuo zoux nqox mienh oix zuqc hiuv duqv bun mbuo nyei auv hiuv duqv gorngv ninh mbuo jienv haic. Mbuo gorngv, O, meih daic mingh nor, meih nyei fu'jueiv hnangv nor? Meih auv ziouc gorngv, Meih jienv haic bun yie. Se gorngv mv maaih meih nor, mbuo nyei fu'jueiv hnangv nor. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux maaih deix mienh mbuo haih jaa ziex nyungc yiem mbuo jaa. Mbuo nzuonx mingh mbuo haih jiez gorn, jiex daaih mbuo mv haih yienc. Mbuo haih tov, mbuo haih hiuv duqv gorngv zieqv duqv mbuo zoux dorngc mingh wuov ndaangc oc, mbuo yienc daaih zuqc jaa yiem mbuo nyei jaa. Meih mbuo mingh, hnangv gorngv, yie gorngv mbuo mingh jiex mienh nzuonx seix mienh nyei oc. Yie buatc mienh zueiz jienv ndau ninh mbuo deix bungx sing bungx jiex hnyouv weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Da'yietv, da'nyeic oc, ninh mbuo piatv ninh mbuo yiem mbuo nyei maengc. Yie hnamv, yie feix duqv, mbuo haiz ninh mbuo gorngv nyei jauv i nyungc hnangv. Naaic zaih bun ninh mbuo mi'aqv. Ziangh jienv nyei ziangh hoc ninh mbuo mv gorngv ndaangc, ninh mbuo mv zoux ndaangc, daic mingh nyei mienh muangx haiz ninh mbuo zoux nyei mv maaih haaix nyungc lamh longc, zoux bun ga'hlen mienh mangc oc. Maaih deix mv gorngv, mv daan gorngv mv duqv mengh, corc ndortv mengh. Hnangv nor mbuo ziangh seix ziangh hoc mbuo ziouc gorngv, mv maaih haaix dauh mbuo sienx Yesu mienh oc, horpc zuqc mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox nzuonx seix ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo hnamv ninh mbuo. Mbuo sienx Yesu mienh oc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, hnamv ninh mbuo zoux nqox mienh, hnamv meih ganh nyei auv hnangv hnamv meih ganh nor, mv maaih haaix dauh nzorng ninh ganh oc. Zorqv meih mv hnamv meih auv, meih daaih nzorng meih ganh. Mbuo yaac mv horpc zuqc gorngv zoux auv nyei mienh, haaix dauh bun mbuo nyei nqox nzuonx seix, mv biux mengh taux gorngv mbuo taaih mbuo nyei nqox, mbuo mbuoqc mbuo nyei nqox. M'daaih auv naaic yie nongc ndongc naaiv lauh ndongc naaiv gox aqv. Yietc aav mv taaih yie, yietc aav mv mbuoqc yie gorngv nyei waac, yietc aav mv tong nimc yie gorngv nyei. Meih mv oix benx dongh nyungc auv se gorngv meih gengh zien sienx Yesu nyei mienh. Weic zuqc zien sienx Yesu mienh, Ging-Sou gorngv mbuo zoux auv nyei mienh oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Zoux auv nyei mienh zuqc taaih ganh nyei nqox hnangv mbuo taaih mbuo mbuoqc Tin-Hungh nor. Mbuo oix zuqc bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv, Ei, yie mbuoqc meih nyei. Hnangv yie gorngv nor, sic naaic mv maaih haaix dauh gorngv mbuo mv hiuv duqv nyei nqox. Mv dauh janx-gux doic, mv dauh janx-gux oc, ninh nyei nqox naaic, hnangv yie gorngv nor, mbuo yaac mv maaih haaix dauh nqox hnangv nor. Mv baac ninh zungv ginv mbuoqc weic zuqc ninh sienx Yesu. Mbuo haih ginv mbuoqc dongh ninh mbuo zoux zuqc nyei jauv nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv dorng jaa kungx yiem naaiv norm baamh gen. Se gorngv mbuo nyei jaa nyei gorn-ndoqv wuonv, mbuo ceix wuonv nyei dorngx yiem Yesu Giduc nyei waac, mv gunv mbuo nyei jaa maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, mbuo yaac wuonv nyei. Mv baac se gorngv mbuo mv ceix mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv yiem Yesu nyei waac, maaih sic, maaih domh nziaaux, maaih wuom-laangc, maaih haaix nyungc oc, maaih baamh gen nyei ziex nyungc oc, Tin-Hungh mienv longc ziex nyungc daaih yuoqc, ziex nyungc daaih hoic mbuo, ziex nyungc oc, daaih kuangx mbuo, ziex nyungc mungz daaih zaeng mbuo, zaih daaih nziouv zanc, zaeng zuqc, kuangx zuqc. Zien sic naaic hnangv nor oc. Maaih deix mienh gorngv mbuo naaic haaix dauh zoux biauv-ziouv oc. Zien sic naaic, biauv-ziouv se Yesu. Mbuo hiuv duqv biauv-ziouv se Yesu, mv zeiz mbuo. Yie naaic mv zeiz yie mbuo biauv-ziouv. Yie naaic zoux Tin-Hungh nyei bou goux buonc mienh hnangv, mv zeiz biauv-ziouv. Yesu oix zuqc zoux biauv-ziouv. Jaa nyei Ziouv oc, jaa nyei Ziouv se Yesu, mv zeiz mbuo. Maaih deix mienh naaic gorngv mbuo duqv daaih mbuo zoux jangc dorn mienh, mbuo zoux bieiv zoux ziouv, mv zeiz oc. Yesu zoux mbuo nyei Ziouv. Yesu zoux Ziouv nyei jaa fai biauv nyei jaa. Mv daan hnangv ninh, mbuo nyei jaa oix maaih orn-lorqc. Oix maaih orn-lorqc. Zuqc ei jienv Yesu ninh liepc, ninh ceix, ninh orn nyei. Mbuo hnangv nor longc dongh mbuo maaih zengc, dongh mbuo zengc nyei oc, dorng jaa kungx yiem naaiv baamh gen mbuo hnangv nor longc dongh mbuo maaih zengc nyei ziangh hoc, caux mbuo nyei jaa, gengh jaa yiem mbuo nyei jaa. Mv zeiz gorngv mbuo zoqc njiec, mv zeiz dorng zoqc njiec. Weic dauh mienh duqv caux mbuo dorng jienv jaa, mbuo gengh jaa ziex nyungc yiem ninh mbuo nyei maengc. Hnangv nor yiem mbuo nyei maengc, mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor. 23 hnyangx jiex daaih yie maaih ziouc camv nyei hnamv taux, yie dorng jienv jaa, yie jaa haaix nyungc yiem nyei auv nyei maengc. Yie jangx taux haaix nyungc nor, ninh gorngv, yie mv zeiz hnangv maaih mienh camv nor, taux dorng jaa ziouc haih dorh jienv auv mingh ziex norm dorngx, mingh wuov ziqc lungh nziaauc fai yaac mv maaih zinh. Yaac mv zeiz gorngv hnangv haih maaih banh zeic daaih zoux ziex nyungc yaauc, mv zeiz oc. Yie fiev buo zeiv fienx bun nyei auv hnangv. Da'yietv zeiv fienx yie fiev bun nyei auv oc, ninh doqc ndaangc dorng jaa nyei hnoi. Yie fiev taux 23 nyungc. 23 nyungc heuc jangx, yie jangx taux da'yietv hnyangx yie mbuo dorng jienv jaa, yie jangx taux haaix nyungc. Da'nyeic hnyangx yie dorng jienv jaa, yie jangx taux haaix nyungc. Da'faam hnyangx yie dorng jienv jaa taux haaix nyungc. Zorqv mbuo hnamv taux nor, mbuo dorng jaa gauh lauh naaic nor, mbuo hnamv duqv mbuo jangx duqv fai? 23 hnyangx, 23 nyungc yie jangx taux. Liuz mv hnyangx jangx taux haaix nyungc, mv hnyangx jangx taux haaix nyungc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, maaih camv nyei fiev njiec daaih leiz jangx duqv nyei, mv zeiz jangx duqv. Da'nyeic norm hnoi oc, dorng jaa nyei hnoi yie fiev zeiv fienx daaih. Yie mbuox ninh gorngv, yie laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ih zanc meih zoux nyei auv. Yie mangc taux Tin-Hungh njaaux taux gorngv zoux auv nyei mienh hnangv haaix nor. Meih zoux nyei gong hnangv haaix nor bun nyei maengc. Yie zoux nyei gong hnangv haaix nor bun taux meih, liuz yie piatv nyei jauv hnangv haaix nor. Liuz jiex daaih nyei jauv oc, hnangv haaix nor mbuo mangc taux naaic. Da'faam zeiv ih hnoi oc, dorng jaa liuz, jiex daaih yietc hnoi mi'aqv, 23 hnyangx yietc hnoi ih hnoi, yie fiev taux nqa'haav laai zeiv, fiev taux hoz nqaang nyei sic. Yie gorngv mbuox ninh oc, mbuo nyei jaa mingh wuov douc yie mv hiuv duqv hnangv nor. Mbuo nyei jaa naaic buangv nzengc orn-lorqc yaac buangv nzengc nzauh, buangv nzengc kouv naanc nyei, yaac buangv nzengc njien-youh yaac maaih nyei, buangv nzengc zuqc seix nyei yaac maaih, buangv nzengc duqv hingh nyei yaac maaih. Mv gunv gorngv buangh zuqc seix nyei fai buangh zuqc hingh nyei, se gorngv maaih meih yiem jienv, i dauh mbuo mangc dingc Yesu maaih sic nor, mv gunv maaih haaix nyungc sic baac mbuo haih juangc jienv laanh ken laanh, laanh goux laanh, laanh mangc laanh, haih juangc jienv yangh hepc wuov diuh jauv mingh tin-dorngh. Zeiz nyei, maaih ziangh hoc mv lauh mbuo nyei fu'jueiv cuotv nzengc. Mbuo ganh i dauh mv baac mbuo hnangv naaiv goux jienv laanh. Mbuo jaa gox jienv mingh, ziex nyungc yienc jienv mingh, mv baac mbuo dorng jaa mbuo zuqc jaa, jaa hnamv, jaa zoux hnyouv ndaauv, jaa korv-lienh, jaa mv zoux maux, jaa mv mueic jieqv, jaa mv douh ganh duqv longx, mv baac jaa bun doic gauh duqv longx. Mbuo zuqc yienc mbuo nyei maengc hnangv nor, weic bun ninh duqv dorng jienv jaa caux yie. Ninh gengh sienx gorngv ninh duqv dorng jaa, ninh mv zeiz dorng zoqc njiec. Maaih mienh wuov dorng zoqc njiec yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo ziangh seix maaih doic nyei, mv baac feix duqv hnamv nzuonx. Mbuo mv duqv zoux naaic. Mv gunv mbuo duqv nyei haaix nyungc jaa Tin-Hungh bun nyei, ih hnoi mbuo haiz liuz Tin-Hungh nyei waac, jiez gorn bun mbuo gengh dorng zien jaa, mv zeiz dorng zoqc njiec yiem mbuo nyei maengc. Zoux sic hnangv nor oc, mbuo zoux nqox nyei mienh, yietc hnoi lorz nyungc daaih biux mengh hnamv bun mbuo nyei auv. Yie mv gunv taux gorngv mbuo buov deix wuom bun meih auv fai, zoux ziangx hnaangx heuc ninh nyanc fai, tengx ninh siou haaix nyungc fai, zoux nyungc yiem meih maengc biux mengh taux meih hnamv. Yie gorngv mbuox mbuo oc, yie hoqc taux naaiv liuz maaih ziex nyungc mienv dorh daaih kuangx yie. Yie hoqc jienv gorngv yie zuqc zoux hnyouv ndaauv bun nyei auv hnangv nor nor, doix jienv naaic nyei sing-ndiepv wuom. Nyei auv gorngv, O, ih hnoi oc, meih sing-ndiepv wuom nor njiec ga'ndiev nyorng gorngv jaav mun nzengc. Yie maaiz daaih zorc nzunc mv benx, zorc nzunc mv benx, aengx mingh zorc nzunc. Doix jienv domh mbiungc njiec daaih mingh maaiz ga'naaiv nor, ndorn nzengc. Mv baac nzuonx daaih hnangv nor oc, mbuo zuqc njiec jienv gorngv yie zuqc zoux nyungc daaih biux mengh hnamv. Ih zanc yie mbuo sing corc koi jienv nyei, nzuonx mingh hnamv jienv gorngv ndiepv wuom aqv. Yie gorngv yaac yietc hnoi mbuo zuqc zoux nyungc daaih gorngv mbuo hnamv. Hnangv nor mbuo zoux sieqv dorn nyei mienh ni oc, yietc hnoi mbuo zuqc zoux nyungc daaih gorngv mbuo taaih, bun mbuo mbuoqc mbuo nyei nqox, mbuo hnamv mbuo nyei nqox. Hnangv nor nzunc baav ninh gorngv nyei waac daaih, deix baav ninh gorngv nyei waac mv yaauc fai oc, mv baac meih hiuv duqv ninh buangh zuqc ziex nyungc nyei, meih zoux hnyouv ndaauv deix. Nzunc baav oc, hnangv meih zoux hnaangx daaih oc, heuc nzunc ninh mv gaengh daaih nyanc, aengx gorngv longx deix, aengx gorngv nzunc longx deix, Aav, tov meih guangc njiec meih ga'naaiv mingh, meih zoux jienv naaic, yie zoux ziangx hnaangx dangh namx aqv, daaih caux yie nyanc dangh. Zueiz jienv caux meih nyanc, meih gorngv, Ov, caux yie zueiz jienv naaiv gorngv dangh waac maah, nyanc liuz hnaangx. Gorngv longx deix oc, meih zoux nyei sic naaic taaih nyei, mbuoqc nyei. Hnangv nor zoux naaic oc, benx mv daaih gorngv wangc siangx jaa mv baac mbuo nyei nqox mv zuqc mangc taux oc. Hnangv cong-mengh waac ninh gorngv, lungh ndiev maaih mienh nzueic buangv nzengc, mv baac maaih meih taaih Tin-Hungh jiez sin daaih ceng meih, taaih meih, buatc meih dongh nyungc auv oc hnangv nor. Jienv nyei mbuo sienx Yesu mienh oc, Ging-Sou mengh nyei heuc mbuo hnangv nor ziangh hnangv nor zoux. Dorng jaa kungx yiem naaiv norm baamh gen. Yie laengz zingh Tin-Hungh oc, yie mv hiuv duqv gorngv yie naaiv mingh wuov douc aengx maaih ziangh hoc haaix ndaauv. Mv baac mingh wuov douc yie hnamv jienv oix zoux daaih aengx jaa deix yiem yie nyei jaa. Mv zeiz bun yie nyei jaa zoqc njiec. Yie mv zeiz dorng zoqc njiec, yie dorng jaa. Hnangv nor nor mbuo jangx jienv naaic oc. Mbuo nzuonx mingh, mbuo zoux sic mbuo naaic gaax, yie zoux naaiv bun dorng zoqc njiec fai? Yie hnangv nor zoux naaiv bun dorng jaa yiem nyei hmuangv doic. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo dorng jaa haaix zanc zungv mv hiuv duqv, ninh mbuo auv zuqc seix hnoi haaix nyungc mv hiuv duqv, yietc nyungc mv zoux. Oc, mienh zoux haaix nyungc jienv mv zoux. Mbuo nyei auv zorng ndongc haaix mbuo mv ceng, daaih haaix nyungc zoux nyei mbuo mv buatc yietc nyungc. Aav dangh mienh jiez gorn ceng oc, mienh jiez gorn buatc. Ninh mbuo zoux gong nyei doic, haih nziaauc doic, ga'hlen doic, mbuo zuqc zoux daaih yietv jiex dauh buatc mv deix sic. Zorqv mbuo hnangv nor buatc nor, ninh mbuo cing gorngv ninh mbuo jaaix. Se gorngv maaih deix mienh ninh mbuo auv japv leiz-bieqc biei, ninh mbuo zungv mv buatc taux oc. Mv hiuv duqv jienv. Mv baac se gorngv, o, meih japv leiz-bieqc biei buatc yaauc nyei hnangv nor. Zungv yaauc mv baac meih buatc ninh japv daaih bun meih m'zing naaiv yaauc nyei. Ninh zungv maiv a'hneiv gorngv ninh japv, mv baac meih gorngv longx deix bun ninh, ninh zungv ndortv hnyouv. Zorqv buatc ninh japv daaih mv yaauc, ninh zungv nqemh ninh japv daaih mv yaauc, maaih gorngv ninh japv duqv ndongc mangc. Gauh fatv oc, jangx jienv oc, dorng jaa mv zeiz dorng zoqc njiec. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo duqv dorng jaa yiem naaiv baamh gen. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Ziouv nyei waac gorngv, maaih ziex nyungc domh mienh haih bun nyei, mv baac kuv nyei auv, maaih cong-mengh nyei auv se Ziouv bun daaih. Ziouv nyei waac mengh nyei gorngv, maaih kuv nyei auv naaic, mv zeiz hungh hec lorz duqv. Se gorngv zueiz jienv naaiv mienh, haaix dauh ninh mbuo maaih auv nyei mienh, ninh mbuo zuqc zieqv duqv naaic. Fih hnangv nyei, zueiz jienv naaiv mienh maaih nqox nyei mienh, ninh mbuo zieqv duqv naaic. Zaangc Diex bun ninh mbuo jangx taux ninh mbuo maaih nyei fuqv yiem Ziouv daaih, bun ninh mbuo a'hneiv taux dongh ninh mbuo dorng jaa nyei hnoi, mv baac gauh jienv ziouc bun ninh mbuo a'hneiv duqv ninh mbuo caux dorng jaa nyei mienh. Ninh mbuo mv daan gorngv maaih mienh hnamv ninh mbuo, maaih hnamv nyei mienh, Zaangc Diex. Yie mbuo maaih ziex dauh mienh dongh ninh mbuo mv gaengh maaih deix fai ninh mbuo haiz ninh mbuo hnyouv lorz deix, tov Ziouv zoux ninh mbuo da'yietv nyei hnamv yiem ninh mbuo nyei maengc. Dongh mv gaengh maaih jaa deix, bun ninh mbuo jiez gorn hnamv Ziouv gauh camv jiex nyungc-nyungc liuz, ninh mbuo lorz duqv jaa daaih, bun ninh mbuo haih hnamv duqv zuqc dorngx. Weic zuqc se gorngv ninh mbuo mv gaengh maaih mienh hnamv ninh mbuo laaic gorngv yiem ga'hlen, se gorngv ninh mbuo mv hnamv Ziouv da'yietv, ga'hlen nyei mienh mv haih hnamv ninh mbuo hnangv Ziouv hnamv ninh mbuo. Ninh mbuo yaac mv gaengh bieqc hnyouv taux zien hnamv, Zaangc Diex. Njaaux ninh mbuo hnamv Ziouv da'yietv liuz, ninh mbuo hiuv duqv hnamv Ziouv liuz, ninh mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem Ziouv liuz, ga'hlen maaih nyei naaic, ga'hlen nyei mienh dongh ninh mbuo duqv dorng jaa, gengh haih jaa faaux yiem ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, zueiz jienv naaiv nyei mienh maaih ziex setv ziex nzangc jaa. Yie mbuo sienx Yesu mienh hnangv Ziouv nyei waac gorngv taux maaih buo setv jaa naaiv. Maaih deix ninh gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh nyei jaa, maaih deix maaih sic nyei jaa. Mv baac Zaangc Diex bun yie mbuo mouz laanh mienh haih suiv daaih yiem bun Yesu zoux Ziouv gunv maengc nyei jaa. Naaiv benx gorqv-zeic nyei maengc oc, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Tov Ziouv dorh Ziouv nyei waac nuqv taux mouz laanh mienh, bun ninh mbuo kauv gaax ninh mbuo ganh nyei maengc, zaah gaax ninh mbuo ganh dorng nyei, mangc gaax ninh mbuo dorng nyei se jaa fai dorng nyei se zoqc njiec yiem ninh mbuo nyei maengc. Mangc gaax ninh mbuo hnangv nor hnamv daaih, ninh mbuo hnangv nor zoux, bun ninh mbuo haih dorng jienv, haih jaa faaux yiem ninh mbuo nyei jaa. Mv dungx bun ninh mbuo dorng jienv zoqc njiec, zoux njiec hoic ninh mbuo nyei maengc yiem ninh mbuo jaa, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv en-zingh. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.